Hola, buenas tardes a todos. الزول في اللون اي مزيغ انا ما يتعنم بزاف المدن اذا نسوال شي نوال ريغن وين سندتنا نقاني غفاون نغبت النوال نغزعفن مقار لا غير يون بنام يخصن بتلاول نسوي سوال بكرسني عجيب الحال نوع عجيب الحال بتلوهات لانه هذا استكتي مزوغ بشيها بشيها los recomiendo estos y ya está. Hay mucha gente en este mundo que gobiernan, hasta los reyes. Reyes de unos estados que hay más de 80% de la ciudadanía son de orígenes, de indígenas que hablan una lengua diferente y no hablan ni su lengua. Tanto el gobierno, gobernantes, todos, gente educados, que tienen muchos estudios, que saben mucho, ¿vale? Pero con el racismo, el radicalismo, el orgullo, no hablan su lengua. Eso se llama radicales, eso se llama el radicalismo. El radicalismo es que las personas aquellas que no les interesa que hablas su lengua, que ellos quieren hablar su lengua por obligar. ¿Por qué tienes que hablar su lengua sí o sí? Por eso existen estos tapones. Nosotros cuando hablamos una lengua y a alguien no le interesa o no lo ve bien, que quiere que hablamos su lengua, pues tapones y adiós muy buenas. ¿Se ha quedado claro? Reyes, sin decirte nada, ya lo sabéis todos. No los voy a explicar más porque hay muchos reyes. Bueno, pocos, pocos. No sé si hay uno o dos. Que no, con su orgullo, no hablan ni la lengua propia de sus ciudadanos, cuando son la mayoría del Estado. ¿Esto es un rey? ¿O está manipulado? ¿O esto es un robot? ¿O el rey de otros? ¿Y los demás qué? ¿Políticos? ¿Parlamentos? ¿Portavoces? ¿Cómo vas a hacer llegar al mensaje que quieres llegar a la ciudadanía si no hablas su lengua? ¿Cómo puede ser que quieres explicar una cosa a miles de personas que no saben, que no entienden lo que hablas? Es que estás hablando solo, es que estás hablando con vosotros mismos. Es que una persona cuando habla una lengua que no la entiende, es que como estáis hablando solos. ¿A qué se explica eso? ¿Para a buscar otro traductor para que lo expliquen? No, el mensaje es que tiene que llegar directamente a la persona. No hay que buscar otro secundario para que se le explique. No, así hay manipulaciones. Y hay traductores que no son fieles a lo que traducen. Una cosa le llaman a otra, otra le llaman a otra, y después hay cambios de sentido y de pensamiento de cada persona. Pero si hablas la lengua de tu gente, es normal, es que te entenderá. Y si a alguien no le gusta lo que estamos diciendo, por eso existen estos. ¿Verdad? Chao.